Teşekkür ederim Sayın Başkan. KPSS ile ataması çıkan ama aylardır bekletilen bir vatandaşın sadece göreve başlatılmama nedenini öğrenmek için bağlı olduğu kurumu aradım. Danışmanım Mersin Milletvekili Hüseyin Çamak mümkünse ilgili kişiden bilgi almak ister deyince telefondan gelen tepki aynen şuydu: AK Parti milletvekili değil mi? CHP milletvekili olduğumuzu öğrendikten sonra ilgili kişiden maalesef konu hakkında bilgi alamadık. Hepinize soruyorum. Muhalefet milletvekilleri bu milletin temsilcileri değil mi? Vatandaşa sunulmayan bilgi hakkı o vatandaşın vekiline de verilemeyecekse bizim bu mecliste ne işimiz var? Bir bürokratın vekilin partisini sorarak ona göre muamele yapması kabul edilebilir bir şey değildir. Teşekkür ederim.